Lilou se réveilla en sursaut, le cœur battant, sentant un corps chaud pressé contre son dos, des bras l'enlaçant avec une tendresse inattendue. Ce n'était pas un rêve, c'était Manon, sa colocataire hétéro, qui murmurait dans son sommeil des mots incohérents, sa respiration chaude contre sa nuque. Et à cet instant précis, Lilou sut que sa vie venait de basculer dans un tourbillon qu'elle n'avait jamais anticipé. Barcelone s'éveillait sous un soleil timide, filtrant à travers les volets mal fermés de leur petit appartement dans le quartier du Raval. Lilou, 25 ans, avait atterri ici 2 ans plus tôt, fuyant la routine parisienne pour embrasser la vitalité espagnole. Artiste peintre, elle vivait de toiles vendues dans les marchés locaux, capturant les couleurs vives des rues catalanes. Manon, sa colocataire depuis 6 mois, était arrivée comme un vent frais du sud de la France. À 24 ans, elle étudiait l'architecture à l'université de Barcelone, avec un accent provençal qui faisait sourire Lilou à chaque conversation. Manon était hétéro, du moins c'est ce qu'elle affirmait haut et fort, avec un petit ami intermittent nommé Javier, un Espagnol charismatique qui passait de temps en temps. Ce matin-là, Lilou se dégagea doucement des bras de Manon, le rouge aux joues. Elles avaient bu tard la veille, célébrant l'anniversaire de Manon avec du cava et des tapas. Les rires avaient fusé, les confidences aussi. Lilou avait avoué son attirance pour les femmes, sans viser personne en particulier. Manon avait ri, haussé les épaules, « Tant que tu ne me dragues pas, tout va bien. » Mais maintenant, cette étreinte nocturne changeait tout. Lilou prépara le café en silence, observant Manon s'étirer dans le lit, ses cheveux noirs ébouriffés, son sourire endormi. « Qu'est-ce qui s'est passé hier soir ?» demanda Lilou, tendant une tasse fumante. Manon cligna des yeux, confuse. « On a dansé, on a ri. Et je crois que je t'ai prise pour un oreiller. » « Désolée, ma belle. » Lilou rit jaune, mais au fond d'elle, un feu s'allumait. Elle avait toujours trouvé Manon attirante, ses yeux bleus perçants, sa façon de bouger avec grâce, comme une danseuse andalouse. Mais elle s'était promis de ne pas compliquer les choses. Pourtant, les jours suivants, l'atmosphère changea. Manon semblait plus attentive, posant des questions sur la vie de Lilou à Paris, sur ses amours passés. Elle partageait des promenades le long de la Rambla, où les artistes de rue jouaient du flamenco, et Lilou sentait un lien se tisser, invisible mais palpable. Un soir, alors qu'elle regardait un film sur le canapé, Manon posa sa tête sur l'épaule de Lilou. « Tu sais, je me sens bien avec toi. Mieux qu'avec Javier. » Lilou retint son souffle. Était-ce une ouverture? Ou juste l'amitié? Elle décida de tester les eaux. Et si on sortait ce week-end? Juste toi et moi, comme un vrai rendez-vous. Manon hésita, puis sourit. Pourquoi pas? Ça pourrait être fun. Leur premier rendez-vous fut magique. Elles se promenèrent dans le parc Güell, admirant les mosaïques de Gaudí sous un ciel azur. Manon prit la main de Lilou pour monter les escaliers, et ce contact envoya des frissons. Elles parlèrent de tout, des rêves d'enfance, des peurs intimes. Manon avoua que Javier la rendait jalouse, possessif, mais qu'avec Lilou, elle se sentait libre. Au sommet du parc, face à la vue sur la ville, Manon se tourna vers elle. « Je n'ai jamais ressenti ça avec une fille. Mais avec toi. C'est différent. » Lilou l'embrassa alors, un baiser doux, hésitant, qui se transforma en passion. Manon répondit avec ferveur, comme si elle avait attendu ce moment. Cette nuit-là, elles rentrèrent ensemble, et leur chambre devint un sanctuaire d'exploration. Manon, curieuse et audacieuse, découvrait un nouveau monde, tandis que Lilou tombait amoureuse, profondément. Mais les ombres planaient. Javier réapparut, appelant Manon pour un week-end à Madrid. Elle refusa, mais Lilou vit le doute dans ses yeux. « Je ne sais pas si je suis prête pour ça, Lilou. C'est intense. » Lilou hocha la tête, masquant sa peur. Elle voulait croire en elle, en cette romance naissante au cœur de l'Espagne, imprégnée de la mélancolie française qu'elle portait en elle. Les semaines passèrent dans un tourbillon de joie et d'incertitude. Elle visitait les marchés de la Boqueria, goûtait des paellas épicées, dansait dans les bars du Barry gothique. Manon apprenait à aimer les femmes ou du moins, à aimer Lilou. Mais un jour, Lilou trouva un message sur le téléphone de Manon, Javier insistait, promettant des changements. Manon n'avait pas répondu,
mais cela sema le doute. Lilou décida de confronter. Tu l'aimes encore? Manon soupira. Non, mais c'est compliqué. J'ai toujours été hétéro. Et si c'était une phase? Ces mots blessèrent Lilou comme un couteau. Elle se réfugia dans sa peinture, créant des toiles sombres, reflétant son tumulte intérieur. Pourtant, Manon revint vers elle, l'embrassant avec désespoir. Je t'aime, Lilou. Vraiment. Le soleil de Barcelone semblait plus ardent ces jours-là, comme pour refléter la passion qui consumait Lilou et Manon. Elle vivait dans une bulle, ignorant les regards curieux des voisins, se perdant dans des nuits d'amour intenses. Lilou, avec son tempérament artistique, composait des poèmes en français pour Manon, les lisant à voix basse au petit matin. Manon, pragmatique architecte, dessinait des plans imaginaires d'une maison pour elles deux, surplombant la Méditerranée. Mais les fissures apparurent subtilement. Manon recevait des appels de sa famille en France, qui s'interrogeaient sur son silence à propos de Ravière. « Tu es heureuse ?» demandait sa mère. Manon éludait, mais Lilou sentait la pression. Un soir, après une dispute futile sur le ménage, Manon lâcha. « Parfois, je me demande si je ne suis pas en train de me mentir à moi-même. » Lilou sentit son onde trembler. Elle organisa un voyage surprise à Sitges, une petite ville côtière, pour raviver la flamme. Là, sur la plage au crépuscule, elles marchèrent pieds nus dans le sable, main dans la main. « Promets-moi qu'on va essayer, Manon. »« Pour de vrai ?» Manon pleura, avouant ses peurs. « J'ai peur de te perdre, mais aussi de me perdre. J'ai toujours imaginé une vie avec un homme, des enfants. » Lilou l'embrassa pour la faire taire, et elles firent l'amour sous les étoiles, un moment de pure connexion. De retour à Barcelone, tout semblait aller mieux. Manon rompit officiellement avec Ravière, lui expliquant qu'elle avait trouvé quelqu'un d'autre. Lilou jubilait intérieurement. Pourtant, le destin frappa. Un week-end, Manon partit à une conférence d'architecture à Madrid. Lilou resta seule, peignant frénétiquement. Le soir, elle reçut un message, « Je rentre tard. Bisous. » Mais quelque chose clochait. Lilou, rongée par le doute, fouilla honteuse dans les affaires de Manon et trouva un billet de train pour deux. Le lendemain, Manon rentra, radieuse. La conférence était géniale. Mais Lilou explosa. « Avec qui étais-tu » Manon pâlit. « Ravière est venue me voir. On a juste parlé. » Parler ? Avec un billet pour deux, hurla Lilou. La vérité éclata, Ravière avait insisté, et Manon, confuse, avait passé la nuit avec lui. C'était une erreur. Je t'aime, Lilou. Lilou sentit son cœur se briser. La trahison était comme un poison, empoisonnant chaque souvenir. Elle claqua la porte, errant dans les rues de Barcelone, les larmes coulant. Comment pouvait-elle pardonner ? Manon, sa douce Manon, avait succombé à l'ancien confort. Les jours suivants furent un enfer. Elles vivaient sous le même toit, mais comme des étrangères. Manon suppliait, envoyait des lettres poétiques ironies du sort. Lilou, blessée, se réfugia chez une amie, une expatriée française nommée Sophie, qui l'écouta des heures. L'amour est compliqué, ma chérie. Surtout quand on découvre soi-même. Lilou réfléchit. Elle aimait Manon profondément, d'un amour qui transcendait les genres. Mais la confiance était brisée. Un soir, elle rentra, trouvant Manon en pleurs sur le balcon. « Je suis désolée. J'ai eu peur. Peur de ce que je ressens pour toi. » Elles parlèrent toute la nuit, déversant des vérités crues. Manon admit sa bisexualité naissante, son combat intérieur. Lilou avoua ses insécurités, sa peur d'être un « essai ». Au lever du soleil, elles s'embrassèrent, un baiser de réconciliation, fragile mais sincère. La vie reprit, plus prudente. Elles allèrent à des thérapies de couple, apprenant à communiquer. Barcelone devint le témoin de leur renaissance, avec ses fêtes de la Mercè, où elles dansèrent ensemble, affirmant leur amour au monde. Mais un nouveau conflit surgit. La famille de Manon vint visiter. Sa mère, conservatrice, sentit quelque chose. Qui est cette Lilou ? Une amie ?
Manon paniqua, présentant Lilou comme colocataire. Lilou, humiliée, s'enfuit. Si tu as honte de moi, alors c'est fini. Manon la poursuivit dans les ruelles étroites. J'ai peur, d'accord? Mais je t'aime. C'était le début d'une crise plus profonde. Lilou exigea une décision, assumer ou partir. Les rues de Barcelone bruissaient de vie, mais pour Lilou, tout semblait gris. Elle errait seule, évitant l'appartement où Manon l'attendait. La trahison avec Javier n'était pas oubliée, et maintenant, cette cachotterie avec la famille. C'était trop. Lilou se réfugia dans son atelier improvisé, peignant des toiles abstraites, éclaboussées de rouge et de noir, symbole de sa douleur. Manon, de son côté, luttait contre ses démons. Elle appela sa mère, avouant tout. « Maman, je suis amoureuse d'une femme. » De Lilou. Le silence au bout du fil fut assourdissant, suivi de larmes et de questions. Mais finalement, une acceptation timide, « Si elle te rend heureuse, ma fille. » Forte de cela, Manon partit à la recherche de Lilou. Elle la trouva sur la plage de la Barceloneta, contemplant les vagues. « Je l'ai dit à ma mère. Et je le dirai au monde entier si tu me donnes une chance. » Lilou leva les yeux, surprise. « Vraiment ?» Manon s'agenouilla dans le sable. « Oui. Je t'aime plus que tout. J'ai été lâche, mais c'est fini. » Elles s'embrassèrent sous le regard indifférent des mouettes, scellant un nouveau départ. Les mois suivants furent un hymne à l'amour. Elles voyagèrent en Andalousie, visitant Grenade et l'Alhambra, où les jardins morts inspiraient leur romance. Manon dessinait des croquis de Lilou, nue au soleil, capturant sa beauté. Lilou, en retour, peignait Manon comme une muse moderne, imprégnée de la sensualité espagnole. Pourtant, le passé revint hanter. Javier, refusant la rupture, envoya des messages menaçants, accusant Manon d'être confuse. Un soir, il se présenta à l'appartement, ivre. « Tu me préfères une fille? C'est ridicule. » Lilou intervint, protectrice. « Laisse-nous tranquilles. » Javier rit méchamment. « Elle reviendra. Elle n'est pas comme toi. » Manon le chassa, mais ses mots semèrent le doute à nouveau. Lilou, insécure, questionna, « Et s'il avait raison? Si tu regrettais ?» Manon la serra fort. « Non. Tu es mon avenir. » Pour prouver son engagement, Manon organisa une surprise, un week-end à Paris, la ville natale de Lilou. Elles marchèrent le long de la Seine, visitèrent le Louvre, où Lilou expliqua l'étoile avec passion. Dans un café du Marais, quartier gay-friendly, Manon déclara « Marions-nous un jour. Ici ou ailleurs. » Lilou pleura de joie. « Oui, 1000 fois oui. » De retour à Barcelone, leur vie s'harmonisa. Elles adoptèrent un chat errant, nommé Gaudi, symbole de leur foyer. Lilou exposa ses toiles dans une galerie, inspirée par leur histoire, et Manon termina ses études avec mention. Mais le climax approchait. Lors d'une fête d'amis, une ancienne conquête de Lilou, une Espagnole nommée Carla, réapparut. Jalouse, elle flirta ouvertement avec Lilou. Manon, blessée, s'enivra et confronta Lilou. « Tu la regardes comme tu me regardais au début. » Lilou nia, mais la dispute escalada. Manon partit en claquant la porte, errant dans la nuit. Lilou la suivit, paniquée. Elles se retrouvèrent sur le pont de la Sagrada Familia, illuminée. « Je n'aime que toi, Manon. Carla n'est rien. » Manon sanglota. « J'ai peur de te perdre, comme j'ai perdu Javier. » Elles s'étreignirent, réalisant que leur amour était forgé dans le feu des épreuves. Cette nuit-là, elles jurèrent fidélité éternelle. Les saisons changèrent. L'automne apporta des pluies, mais leur relation fleurit. Elles aidèrent une association LGBT locale, partageant leur histoire pour inspirer d'autres. Manon, pleinement assumée, invita sa famille à Barcelone. Sa mère embrassa Lilou comme une fille. Pourtant, un twist final, Manon découvrit qu'elle était enceinte de Javier, avant la rupture. Le choc fut immense. « Comment ?» balbutia Lilou. Manon pleura. C'était cette nuit à Madrid. « Je ne savais pas. »
Lilou sentit le monde s'effondrer. Élever l'enfant d'un autre? Mais l'amour l'emporta. On le fera ensemble. C'est notre enfant maintenant. La nouvelle de la grossesse transforma tout. Manon, terrifiée, envisagea l'avortement, mais Lilou la soutint. C'est ta décision, mais sache que je serai là. Après des nuits blanches, Manon choisit de garder l'enfant. Ce sera notre famille. Lilou, malgré la douleur initiale, embrassa l'idée. Elles consultèrent des médecins, réaménagèrent l'appartement pour un berceau. Ravière, informée, renonça à ses droits, acceptant la réalité. Prends soin d'elle, dit-il à Lilou, dans un rare moment de maturité. Les mois passèrent dans une douceur inattendue. Lilou peignait des fresques pour la nurserie, des motifs inspirés de la France et de l'Espagne et des tournesols provençaux mêlés à des mosaïques catalanes. Manon, le ventre rond, rayonnait, dessinant des plans pour une vie à trois. Mais les doutes ressurgirent. Manon, hormonale, questionna, et si je regrettais ma vie d'avant? Si l'enfant me rappelait Ravière? Lilou, patiente, répondait par des actes d'amour, des massages, des promenades au parc de la Ciutadella, où elle parlait d'avenir. Notre amour est plus fort que ça. Le jour de la naissance approcha. À l'hôpital, sous les lumières crues, Manon accoucha d'une petite fille, qu'elle nommèrent Aurore, symbole d'un nouveau jour. Lilou coupa le cordon, larmes aux yeux, tenant la main de Manon. Elle est parfaite. Comme toi. La vie avec Aurore fut un mélange de chaos joyeux et d'épuisement. Les nuits blanches, les rires, les premiers sourires. Lilou adopta légalement l'enfant, devenant coparent. Manon, épanouie, abandonna ses doutes. Tu as tout changé, Lilou. Tu m'as fait découvrir qui je suis vraiment. Des années plus tard, elle vivait dans une maison près de la mer, à Sitges. Aurore grandissait, entourée d'amour, apprenant le français et l'espagnol. Lilou exposait internationalement, ses toiles racontant leur saga. Manon concevait des bâtiments inclusifs, inspirés par leur histoire. Un soir, sur la plage où tout avait basculé, Manon prit la main de Lilou. Merci d'avoir cru en nous. Lilou sourit. C'était inévitable. Tu étais derrière moi ce matin-là, et tu le laisses rester dans mon cœur. Leur amour, forgé dans le feu de la trahison, des doutes et des joies, devint un témoignage humain, que l'amour transcende les étiquettes, les frontières, les erreurs. Dans cette Espagne adoptive, imprégnée de leur essence française, elles vécurent, non pas heureuses pour toujours, mais authentiquement, profondément, humainement.